пайда бийр бац хьуна хьан даьхни. Хьуна пайда бийр бац хьуна хьан сийно, хьан лакхалло, хьан авторитет, хьан герзо, хьан машино, ахь нахана тӀехь дуьйцуш долчо, хьуна пайда бийр бац хьуна. Хьо вуьтур ву хьуна хьоца хьалха, йоккха юкъ яц хьуна хьуна йиснарг. أليس الصبح بقريب؟ Дера яц хьуна хьуна Ӏуьйре? Зама чекхбевлла ю хьуна. АллахӀ ву хьуна хьоьга хьоьжуш Ӏаш. Хьан лаьтта ду хьуна хьуна даьккхина гича. Хьан догур ду хьуна каш. Хьан каш тӀехула хазадахь, цу тӀехула гӀала йоттахь, пайде дац хьуна хьан каш. Хьайн каш чухула хазаделахь, хьо верзор ву цунна. Гена яц хьуна хьан Ӏуьйре. Лераме бусулба нах, 100 шо даьлча хӀокху чохь волчарах вайх цхьа а хир вац шуна. Дицлур ду шуна вайх. Вай лелийнарш дицлур ду шуна. Вай хьегнарш дицлур ду шуна. Вайх лаьцна кӀезиг дуьйцур ду шуна. Хьо вуьсур ву. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Цу дийнахь нах шен вешех, дех, ненах, хӀусамненах доьзал Ӏуьдур ву шуна. Цу дийнахь хьуна тӀехӀотта цхьа а вац хьуна, хьан сийлахь Мухьаммад воцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тӀехӀуттур вац хьуна шен суннат лардинчарна бен. Ахь сан ма тийсалахь, хьан матто «أشهد أن محمدا رسول الله» бахар хьайн шафаӀат ма мотталахь, хьан даг чохь ахь аьлла дацахь, хьо цунах тешна вацахь. Иза мунафикъ наха олуш ма хилла. Элча волчу а боху. И мунафикъ нах цкъа а эшна ма бац. ХӀара дуьне лаьтташ мел ду хилла хир болуш ма бу уьш адаман тӀера шийса заманахь.